Can we do that? Nos porasse sei? Come on. Amira. In Jesus' name. Em nome de Jesus. No, it's early in the morning, but still. Tá trempando, He is the King of Kings and the Lord of Lords. É Rei de Reis, Senhor de Senhores. In Jesus' name, we thank Him for everything. O Senhor me dá aqui para turcos. This morning we have a little situation with the electricity, Aumenta nós temos situação pouco facioso com eletricidade, but we have light, pero nós tem luz. we have sound, Nós tem sonido, we have the presence of God, nós tem a presença de we Deus. are alive, Nós está vivo. we even get to go online. Nós hasta por by online. Okay, so we have over 90% of what we need to glorify and honor God. Amen? Nós tem mais que 90% lo qual nós tem Nothing is going to stop what God wants to do today. Nada vai stop lo qual In Deus quer Jesus' name. fazer em nome de Jesus. Let's all stand together. Alanta para junto. Before that, I want to greet those that are online. Promete que sei me que May God saludar bless you. essa online. Deus Welcome. bendicionavo. Bom vini. Share our live streaming. Compartir nos live stream. Share it on Facebook. Compartilhar para Facebook. Share it also via your WhatsApp. Também via vosso WhatsApp. Okay, let as much people as possible join in into our live stream. Laga mais tanto gente possível uni de nos live stream. Yes, let's pray. Vamos fazer oração. Father, we want to thank you this morning. Tata nos queimamos danke mainta. It's by your grace that we are here. Da pomene de graça que nos aqui. And we can stand in your Nos presence por para de presença. and know that we are children of God. Isa con nos ayuna de Dios. Once again, Lord, Dia mais, Senhor. your word says, O palavra da bisa. took upon yourself our sins. You took upon yourselves our sins. Batu mariba bomes nos picana. It was an exchange. Eta o intercambio. What had to kill us Como estera mata nos. actually killed you A mata at the cross. But on the third day, you came out alive Pero ne di 3 dias and victorious. En vida And you passed victorioso. to us that key. Ibo aduna nos llave. And today we are children of God. Y awe nos ayuna de Dios. Before we were destined to total perdition, but now what we have eternal life in Christ Jesus. Antes nos estaba destinada a perdición total, pero ahora nos tiene vida eterna en Cristo. You even called us the righteousness of God in Christ. Bota hace llamamos justicia de Dios en Cristo. Our identity is no longer being a sinner. Nuestra identidad ya no está más pecador. We are righteousness. Está en justicia The de Dios. righteousness of God in Christ. En justicia de Dios en And we Cristo. thank you, Father, for who we are. Y nos llamamos danki para And que this is nos all da. thanks to Y you es aquí de tu danki na in vo. the name of En Jesus. el nombre de Jesús. So we want to worship you from that position. Menos que adoramos por de Thanking posición you from aquí. that position. Llamando por danki por We de are your posición children. aquí. Nos estamos una. With the liberty to praise and to worship Nos you. tiene libertad para In the alabar name y of Jesus. adorarlo en el Thank you nombre de again, Jesús. Lord. Danki, un amasi. May your people rejoice this morning. Como pueblo regocijado May your venga. people stand Como pueblo para. and may they worship you Kuna por adorar. in the name of En Jesus. el nombre de Jesús. Thank you, Father. Danki, Tata. We can be a new creation. Nos porta un The creación old novo. is gone and the new has come. E bieu abai e nova llega. This morning, Father, Amém, Tata. despite of the technical Não difficulties, importa a dificuldade na técnica. let us worship you. Laga-nos adoramos. Let us lift before you the best that we have. Laga-nos trece na boca Let e that be mejor a que nos living sacrifice. Laga-te sacrifício vivo. Let that be a acceptable offering Laga-ta ofrenda before aceptável. your throne in the name of Jesus. Diante do trono de nome de Touch us Jesus. and bless us, Father. Toca-nos e We bendicionar-nos, thank you that Senhor. our worship can open up the windows. Senhor, abundante and por the nossa doors of adoração, heaven. por abrir ventana na We porta thank na you, do Father, cielo. Danke, That your Senhor. word Danke por palavra. that will be sent later, Father, Do por guarda may mandar. bless those who need to hear it. Na estanco de me se Let your escuche. people come Laga po pueblo and vi. let them Laga rejoice. na regocijar. Rejoice in you Regocijar dentro. and let us rejoice with one another Y laga nos regocijar un con as otro. your people, Como bo pueblo. a community Un comunidad. that you have called out of the darkness Como ayama por escuridad. and placed in the light. Y pone de luz. In the name of En el Jesus. nombre de Jesús. Thank you again, Lord. Danke, mi ama, We Senhor. worship and we bless you, Nos Father. adoramos e nos In the bendicionamos. name of En Jesus. el nombre de Bless Jesús. those that are online. Bendicionar a sangue da If they online. are at home, bless their Na casa, homes. bendicionar Or wherever they may be, bless them, Father. And we thank you, Lord, for everything. In the name of Jesus. Can you worship the Lord a minute with me?
Lift up your hands, and more than your hands, lift up your hearts before Alza Him. bomani, mas kubomang And alza thank Him for coração His nila. goodness. Yame danki pa sa bondad. Thank Him for everything He has done. Yame danki pa turco And kwa thank you lahas. for everything, Lord, for what you're going to do. Yame danki pa turco e tabay hasi. In the name of Em Jesus, nome de Jesus. we come against every form of darkness, Subim contra tua forma de every escuridão, assignment from hell. tua asignação de We inferno. come against it in the name of Subim contra Jesus. ele em nome de And we Jesus. command it back to the pit E nós in the comandamos name of Jesus. back na posto Father, we inferno, cover em this nome de place Jesus. under your blood. Nós cobrimos o lugar We com o teu declare this sangue. ground holy Nós ground. declaramos terra santa. And we thank you, Father, again E nós vamos dar aqui tanto um dia mais. for your presence, A boa presença. for your glory, your power, A boa glória, your a boa poder. anointing, Bom show. life in abundance, Vida em and your abundância. fire, Lord. E boa candela. Burn Senhor. that which is not yours Queima o qual não está vivo. out Senhor. of us, from Fora us, de nós, Senhor. in the name of Em Jesus. nome de Jesus. Thank you again, Lord. Thank you, dia mais, Thank Senhor. you, Thank you, Jesus. Senhor. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Come on, give Him a big applause this morning. Aplausos, Praise the Lord. Alaba al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Glory to God. Aleluya. Para mí es una mañana todos los días, Para mim, tu mainta tur dia, pero especialmente hoy pero especialmente hoje, está una mañana de agradecimiento. está uma ainda de agradecimento. Porque el Señor nos ha librado Mas o Senhor se nos livra. de enemigos más poderosos que nosotros. Tinha um inimigo que está mais poderoso que nós. Ahora que la fuerza de la naturaleza se revela, A pouco fortaleza de natureza está agora relevar. es un revelar. enemigo que no podemos enfrentar. Es un enemigo que no podemos enfrentar, É um inimigo que nós não podemos enfrentar. pero nuestro Dios sí. Pero nos Dios sí por. Solo Dios nos puede librar. Solamente Dios pasa nos Por eso libra. pido un aplauso para Él que nos ha librado Se vida pediu aplauso pego a liberarnos. y nos seguirá librando. Amén. E Ele se nos livra. Amén, amén. Les invito a que adoremos al Señor. Amén. Te invitamos Pueden a adorar ao levantarse. Senhor. Pueden levantarse y vamos Se a você adorar al volanta Señor. para. Amén, gloria a Dios. Con gozo. Levante las manos, Batimar, dale un grito de júbilo dale un grito de júbilo y gózate en Él. Amén. y gozo. Amén. Aleluya. Aleluya. Señor, tú eres digno de gloria, Señor. Siervo de digno de gloria. Aleluya, Señor. Gracias. Aleluya. Al único que merece el honor y la alabanza. Al único digno de gloria. A Jesucristo. Nos alabamos, Señor. Y declara tu bondad. Dios, bondad y Dios y amor.
vota santo, vota rey de tu creación. Amén. Aleluya. Vota digno, vota santo, vota rey de tu creación. Vota digno, vota santo, vota rey de tu creación. Vota digno, vota santo, vota rey de tu creación. Vota digno, vota santo, vota rey de tu creación. Vota digno, vota santo, vota rey de tu creación. Vota digno, vota santo, vota rey de tu creación. Vota digno di gloria, riva gente retera, vota Dios, vota digno di recibir pura adoración y honor a favor. Vota digno di gloria, riva gente retera, vota Dios, vota digno di recibir pura adoración y honor a favor. Vota digno di gloria, vota digno di recibir pura adoración y honor a favor. Vota digno di gloria. Aleluya. Aplauda al que es digno de gloria. Aleluya. Vamos a leer en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo Lesa nel nome del Tatto e dello Spirito Santo. la poderosa palabra del Señor. Le palabra poderosa del Signore. Isaías 55. Isaías 55. Nós lemos a palavra de Deus obviamente em nome de Tata e o Espírito Santo. We read the word of God this morning in the name of the Father, Son, and the Holy Ghost. Bing, tures nang kutin set. Bing na e awana. Iboso kuno timplaka. Bing, cumbra e come. Bing, cumbra vinha e leite, sem placa e sem preço. Pakiko boso ta gasta placa na lo que no ta pan e ta gasta boso sueldo na lo que no ta satisface. Escuchami bom e come lo que ta bom. E laga boso alma goza de abundância. Inclina vosso oreja e vim cerca mim. Escucha pa vosso por viva. E lo misera aliança eterno com vosso. Segundo a misericórdia nan fiel mostrana David. Mira, me hacia com testigo para o pueblo nan. Líder e comandante para o pueblo nan. Mira, lo voy a llamar nación que vos no conoce y nación que vos no conocebo, lo corre bien cerca vos, para motivo de Señor vos Dios. Es santo de Israel, para sobre él a glorificado. Busca Señor mientras que por guardo allá, y amé mientras que está cerca. La que malvado abandona su camino, y el gente justo su pensamiento no. Y la que vuelve cerca Señor, y él lo tiene compasión con él, y cerca nos Dios. Pa sobra él lo perdona abundantemente. Aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Santo es tu nombre, Señor. Santo tu nombre da Signore. El verso 3 dice, Verso 3 te avisa. Él llama a los que han hecho pacto. Él llama, el Señor Esta llama, llama es una quasi pacto que hace pacto eterno con Él eterno con él, bajo las misericordias de David. baudi e misericordia di David. Misericordia Misericordia. a todos aquellos que hemos hecho pacto. Tur es nanco hasi pacto. El Señor nos llama Señor te llama nos para que andemos para nos por cana, no en nuestros propios caminos. no de nos mesmo camino na. Es poderoso Está poderoso esta escritura escritura aquí
Porque no está para los que no conocen al Señor. Paso no ta pa esnan ku no conoce Cristo. Puedes enviar el mensaje para ellos, Por manda nang e mensaje. pero está específico Pero está especialmente para los que han hecho pacto con Él. para esnan ku hace un pacto con él. Los que hemos hecho pacto con Él Esnan ku hace pacto con él. por su misericordia. Para su misericordia. No porque lo merezcamos, No para su nuestra merecer, sino por su misericordia. sino por motivo de su misericordia. Tenemos que andar en los caminos de Él. Nos tengo cana en su camino. Y si tenemos que renunciar a cosas, Tin cosas que nos tengo que renunciar. cosas que amamos, Cosas que nos estima. que nos gusta, Que nos gusta. pero si tenemos que renunciar, Pero si nos me renunciar, así duela, aunque está así dolor, tenemos que hacerlo nos tengo así. porque le pertenecemos a Él. Paso nos está perteneciendo a él. Porque Él ha dado mucho por nosotros. Paso él da una hobby para nos. Y yo creo Y me ta quiere. que una vez que nosotros entramos en ese pacto, Una vez que nos drenta en el pacto no nos podemos soltar. nos no por la galos. Pero si nosotros Pero si nos insistimos en nuestros propios caminos, ta queda insistir en nos mesmo camino na, Él se va a encargar de llevarnos en su camino. te va a encargar para llevarnos de su camino, Así tenga que utilizar aunque que tengo usa alguna situación situación para que nosotros volvamos a Él. para nos por volver back se caché. Por eso venimos con un corazón Pues ahí nos también con corazón contrito y humillado contrito y humillado para adorarle, para adorarle, para decirle, para avisarle. henos aquí, Señor. Hasta nos aquí, Señor. Hemos respondido a tu llamado. Nos está respondiendo a tu llamada. Somos los que hemos hecho pacto contigo. Nos está dando ese pacto cubo. Haz como tú quieras, Señor. Así manera boquear. Que venga tu reino Cubo reino en viene. nuestras vidas, De nos vida, en nuestras casas, de nos casa, en nuestra congregación, de nos congregación, en toda el área de nuestras vidas. en cada área de nos vida. Sé tú nos Dios y nos Señor y nos Rey. A vos sea Dios, Señor y nos Rey. En el nombre poderoso de Jesús. En el poderoso nombre Por de eso Jesús. les invito a adorar al Señor Pues te invitamos para adorar al Señor. con todo el corazón. Con entero su corazón. El Señor busca corazones, Señor te busca corazón. porque perfectos no somos, Pues obra perfecto nos nota. pero si el corazón Pero si el corazón está alineado está alineado, para Él, Él va a hacer grandes cosas. y te va a decir cosas grandes. En medio de la alabanza Me media alabanza y de la y adoración, de adoración. Él establece su santuario. Establece su santuario. Él se da a conocer en medio de la alabanza de su pueblo. Esta hace su mes conocí, me media alabanza de su pueblo. Y todo aquel que quiera conocerle, Y tú eres algo que conoce. venga y adore. Vin y adoré. Ven y compre. Vin y adoré. Ven y beba. Vin y bebe y Sin come. dinero. Sin dinero. Sin placa. Porque no costó dinero. Pues no costa placa. Costó la sangre de Cristo. Es la costa sangre de Jesús. Y nos dio libertad para entrar. Y le dio nos libertad, Padre. Para que adoremos. Para nos por adorar. ¿Cuántos quieren hacerlo? ¿Cuánto de vos han querido hacer? Aleluya. Aleluya. Oh, Señor, te adoramos, Señor. Oh, bendecimos tu nombre, Señor. Henos aquí, Señor. Oh, muévete aquí, Señor. Recibe nuestro sacrificio. Oh,
esplendores grandes. O esplendor tá grande. Santo, santo Señor. Oh, cuán grande eres tú, Señor. Esplendor de Dios nos rey, vestido de majestad, mundo te alegra, mundo te alegra, claridad te rondone, oscuridad te cuipe, y temblan pa su voz, y temblan pa su voz, con grande Dios da, cántale con grande Dios da, tú lo vas con vos, y grande Dios da. Ya jamás
eres nuestro Padre. Abota nos data. Mereces toda adoración Vi bota merece tura adoração. y toda la alabanza. Tura alabanza. Gracias por Jesús. Danke para Jesus. Gracias por tu Espíritu Santo. Danke para o Espírito. Gracias por Jesús, tu palabra viva. Danke para Jesus, por palavra viva. Gracias por tu amor. Danke para o Senhor. Señor, tú eres el alfa y el omega. Senhor, Aleluya. bota alfa e bota omega. Santo eres tú, Señor. Santo Santo. você. Oh Señor, está reconocemos, mi Dios, es un poeta e creador, eta é autor de turcos, He's the author of everything. e et es un também, He's also the culo one termine, that will e complete lo it. cava e trabalho de He will nós. complete the work in us. Nos alça nos voz, And we lift up our voice na nos criadora o to imainto. our Creator this morning. Langa voz sona men un trueno. Let your Amen. voice sound. Ta corta cielo na. Y llega nel trono di nos gran Reach Dios. to the throne of our Hay great God, nacero di Sion. to the mountain of Aleluia. Zion. O su presencia da de Oh, casa. His presence is Su in the presencia house. da en atmósfera. The presence is filling the atmosphere. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to
Jesus, for this Dank morning. Jesus, Papiamento. Thank you for your presence. Dank po presença. Thank you for being in this place. Dank po botar em Thank lugar you for aqui. touching us Dank afresh, po botar tocar nós com tocar fresco. anew, a new Novo. touch in the Tocar name of novo em Jesus. nome de Jesus. We bless your holy name. Nós está bendicionado o nome We santo. stand in your presence Nós and está we para worship. de boa presença e nós está adorado, Senhor. We thank you for all you have Nós te done. chamamos danke And para all tudo que you're vai going to fazer do. e tudo que você It's vai all by fazer. your grace. Turcos, está guardado assim por meio de boa graça. Your working in us is appreciated. Vou trabalhar de nós, é hecho que vou trabalhar de nós está apreciado. Holy Spirit, be welcome in our midst. Espírito Santo, seja bom em We meio want to say we de appreciate you. nós. Nós quer visa que nós está You put in apreciado. us the liking and the doing. Tá abo a pone de nós é E gana e gana esse. e é assim. To like and to do according to the will of God. Para gusta e para assim conforme You a are the one vontade de speaking Deus. to us. Botar sum papia. You are the one convicting us. Bote sum que tá You are the convencendo. one living in us. Bote sum que tá You are the viva de one nós. manifesting Jesus Bote to us. sum que tá manifestar Without Jesus you, para we nós. are nothing. Sin vos não está nada. Without your help, Sin vos ajuda. how can we move forward? Como nos conseguimos mover para We need adiante? you. Nos mester de We need botada. you, Holy Nos Spirit, this mester morning. de vos Espírito Santo. Touch us Amém. afresh again. Toca-nos um Renew dia mais our fresco, worship. fresco, Senhor. Renew our song. Renovar Renew nossa our adoração commitment. e nos cantica e nos compromisso. Strengthen us again. Dura-nos força de novo. Help us to persevere Ajuda-nos a perseverar. in a time that is really difficult to persevere. Tem momento que está sendo difícil para In the perseverar. name of Jesus. Tem em nome de Jesus. Thank you, Lord. Danke, Senhor. Touch your people by healing them, Lord. Toca o pueblo. Touch your people by Sana delivering them, Lord. Dor de liberana. Oh, in the name of Jesus. Oh, tem em nome de Jesus. Touch them, Father. Toca nang tata. Touch the marriages. Toca matrimônio nang. Touch the families. Toca família nang. Touch the children and the youth. Toca yunang. Touch us, Lord, in the name of Toca nos, Jesus. tem em nome de We Jesus. need you ever again. Nos mester We need you. dia de novo. nos Hallelujah. mester, Thank nos you, mester, Lord. Hallelujah. Danke, Senhor. Worship Him this morning. Adorei In your own words, worship Him. Adorei de vos própria palavra. Worship Him in your own words. Lift up your Adorele. voices. Alza Worship vossa Him, voz. worship Adorei, Him. adorei, adorei. Aleluia. The Lord wants to have communion with Senhor us. quer ter comunhão He com likes to have communion with nós. us. Essa gusta para ter comunhão conosco. Take this opportunity and speak to Him. Tome a oportunidade. Express yourself to Him. Papia com expressar He o is here. Pastor está aqui na. He is here. Está aqui na. Hallelujah. Aleluia. Yes. Worship Him. Worship Adorele, Him. adorei. Speak to Him. Papia com Thank Him. Dunele danke. Adore Him. Adorele. Yes. Aleluia. Thank you, Lord. We worship. Yes. We worship. We give you. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Give Him your best applause this morning. Un aplauso, amén. Praise Him, praise Him, praise Him. Adoré, adoré, adoré. Thank you, Lord. alabé. Aleluya. Thank you, Danke, Jesus. Señor Jesús. Thank you, Jesus. Danke, Señor Thank you, Jesús. Jesus. Danke, danke. Good morning, everybody. Buen día, tu rende. May God bless you richly. Que Dios bendicionamos ricamente. Those online, Están online. those in the building, Están en edificio. God bless you in a rich way. Dios bendicionamos de un forma Let's do this a rico. minute. Van a hacer exacto Let's all rato. go together Van and greet one another in the name of Saludar Jesus. un y otro en el nombre de Jesús. I want to greet especially Andre that is here. Me que saludar a Andre que está aquí. Okay, give him a warm applause, please. Dale un aplauso caluroso, por It's his favor. first time in church. Esta es su primer viaje en iglesia.
And he blew all the fuses, but it's okay. Ela pula tu refuse, não se la llega, pero ok. But he made it. He made it. Pero la logré, la logré. Amen. Anybody else here for the first time, be welcome. God Cada bless you. persona que está aqui nang biya mas para promebiya, Dios bendicionabo. I know it's a little warm. We just turned our ACs on. Bisa que tu tiki calor, não se cabe sem de air con back. Okay, so a little patience, Dios tiki paciência. and it will be cool. E elo refresca back. Yes. Aleluya. Glory to God. Gloria a Dios. God is good. Dios all está the bom, time. Romanang. Glory to God. Go ahead. Aleluya. Senhor, tem uma palavra para nós. Assim é que o Espírito de Deus está abençoando. Lo and behold, Ata, mira, I said to you this morning, me está abençoando. watch Wak, that you need to be hot or cold. ko, você não me está nem caliente nem frio. Because if you become lukewarm, E nem tampouco está low. because I will spit you out of my mouth. Paso lo me escupivo forte mi boca. Lord is saying this morning, Senhor, está abençoando. my children, Mi yunang, my children, mi yunang. there are those of you, Você não, you have ought against me. estão que tem algo contra mim. What you have done, Kiko bahasi. you have lost your first love. Pa perde po pro mi amor, And the pesi. Lord is saying this morning, E Senhor, está abençoando. I'm calling you. Mi te llamabo. I want to restore you. Mi que restaurabo. I am the Lord your God. A mí ta Senhor bo Dios. I am your Father. A mí ta potata. I say to you, Mi ta bisabo. children of Zion, Yunang disiyon. turn not to the right, not to the left. No bira ni namang derecho ni namang robes. Lo and behold, Mira, I am the Lord God of mi Abraham, ta Isaac, and Senhor Jacob. bo Dios. Mi te sundi Isaac, Jacob. My people, Mi pueblo. when you come into my presence, Ora bo vini de mi presencia. worship me. Adorami. Worship me. Adorami. Worship me. Adorami. Lord is saying this morning, Senhor, ta abençoando. I'm the only one A mí te único. that deserve Puta merece all the honor, tu re honra, all the glory. tu re gloria. Oh, my people, my people. Oh, mi pueblo, mi pueblo. I love you. Mi te estima I vos. love you Mi te estima vos. with an everlasting love. Con un amor eterno. But I say to you this day, Y mi te bisa vos awe. return unto your first love. Buy back na boso pro mi amor. Return unto your first love. Buy back na boso pro mi amor. Return unto your first love. Buy back na boso pro mi amor. Lo and behold, Mira. I am the Alpha and the Omega. Mi te alfa y mi te omega. I am the beginning and the end. Mi te principio y mi te fin. And I say to you, Y mi te bisa vos obementa. because I live, Paso a mi te viva. you shall live also. Boso tambe lo viva. Lord is saying unto his people this morning, Dios está avisando su pueblo obementa. look unto Jesus. Wak arriba Jesús. Look unto Jesus. Wak arriba Jesús. He is the author Ta este es autor and the finisher y es un culo terminal. of your faith. Bo fe. Lord is saying this morning, Dios te avisa obementa. many things around you is shaken, Hopi kos rondi bota sakudi. and many more will be shaken. Y hopi otro kos más lo guardo But Lord is sakudi. saying this morning, Señor te avisa obementa. they that trust in God Están con ta confianza en Señor. shall be as Mount Zion, Lo ta manera monte Sion. and they shall not be moved. Y na lo no por guardo movi. But the Lord is saying this morning, Paso Señor te avisa obementa. unto you, my people, Na bo mi pueblo. I urge you, Mi ta urgibo. by the mercies of God, Dor di e by misericordia the nan di mercies Dios. of God, Dor di e misericordia nan di if Dios. you love me, Si vos ti mami, keep my commandments. guanta mi mandamento But na I guarda urge nan. you, but I urge you Pero mi ta urgibo to be obedient. pa bota obediente.
My children, mi yunang, my children, mi yunang. it is better to obey than to make sacrifice. Sa mi ho pa bo obedecer quasi sacrificio. I don't want any sacrifice no more. Ami no quiero más sacrificio di I boso. want your whole heart. Mi quebo corazón completo. I want your whole heart. Mi quebo corazón completo. Why? Dico, I give you your heart. pasot ami atunabo bo corazón. And I love you, my children. Y mi ta stima boso mi But I yunang. say to you, Pero mi ta bisa boso. by the mercies of God, Doria misericordia di Dios. present your bodies Presenta boso curva nang as a living sacrifice, manera un sacrificio vivo, holy, santo, holy, santo and acceptable y unto aceptable the Lord. delante Señor. For behold, Pasobra ata, I am God. amita Señor. Besides me, Y bandi mi, there is no other. no tiene ni un otro. But I ask you, children, Pero mi ta pidibo, ulpiyuna. if God is God, Si Dios está Dios de mozo vida, serve God, sirve Dios. serve Him, Sirvie, serve Him, sirvie, serve Him sirvie in spirit and in truth. de espíritu y verdad. I am the Lord your God. Mitad Señor vos Dios. You're my people. Vos sonanta mi pueblo. You're my beloved ones. Vos tanta mi ser And estimana. I say, children of Zion, Y mi tabi sayunan di Sion, walk in obedience. cana den obediencia. I love you, say the Lord. Mi ta estima vos, Señor avisa. I love you. Mi ta estima vos. This is God. What do you today, people? Esa aquí te palabra de Dios para vos I love ave. you, my people. Mi ta estima vos, mi In pueblo. Jesus' name. En el nombre de Jesús. Glory to God. Thank you Gloria for a that Dios. word, Lord. Gracias por la palabra. Thank you, Lord, in Jesus' Gracias, name. Señor, en el nombre de Jesús. I hope you receive that word Mi ta espera que vos a recibir la palabra y and that you will follow that word as que well. vos lo por seguir la palabra y también. Glory to God. Gloria a Dios. All right, I have some announcements to ¿Me make. tiene algún anuncio para vos? It's already 5 to 10 Está almost, 5 para 10 casi. so I'm going to try to be fast. Dios me vai purata, me vai pur batalye. Discovery Land is open, Discovery Land ta abri. so you can send your children there. Dios boso por manda boso yunang inang. It's best for them to be there Eta mi hopa nanta inang. because the gospel is presented at their level. Paso e evangelio ta wardo presentana ng nivel. Besides that, they love it. Banda 16 nanta gusta tambi. All right? Okay? I want to also announce that we need leaders, new leaders. Tambe mi ke anuncia please kunos mester leader ng nobo. Okay, so if you feel the call to work with children, Dios si boso ta sinti di tinga llamado pa trabajar con mucha, let us know. láganos sa. You can contact Sister Eda. Boso por She's right contact there. Can you Rumang stand, Eda, Rumang Eda por alanta pa nos please. Thank Okay, you. and who else? ¿Y quién más? Sister Diana. Rumang Diana. You can you stand, Diana, a minute? Yes, Thank you, all right, Román so you can Diana. approach them Dios nos po acercanan. if you feel the call to work for Si bota children. sinti como tiene llamado para trabajar con mucha. Okay, so Okay. this is urgent and important. Esa aquí está urgente y importante. All right. Also, También, while on the topic, ya con nuestra arriba tópico, we need leaders also for Oansa kids and also youth. también nos mester líder para Oansa, de chiquito nan, pero también para juventud. We want to remain responsible with the children and even the youth, Nos quiere estar responsable con mucha nan y juventud. and having leaders, enough leaders, is important. Y para nos tener suficiente líder tanta hope importante. So here also, if you feel the call to serve in the children's ministry and the youth ministry, please let us know. Entonces, si vos te sientes llamado para trabajar con mucha nan, con juventud, láganos a. Okay? You can also contact Sister Diana. She is the overall director for Oansa. Para tú eres aquí, vos sonan por acercarnos a Diana, esta es directora de Full Oansa, Okay? And we will train you appropriately. y nos lo ciñamos apropiadamente. We have enough material to guide you through Nos tiene suficiente material para guiarnos de aquí, so that you can be a good leader for our children, para portar un buen líder para nos juventud, even our youth. Amen? hasta nos muchos chiquitos y nos juventud. All right. Amén. Comedor is open again. El comedor está abriendo un viaje más. I want to first, before going to the menu, I want to show you the first group that has a t-shirt of Good Samaritan Christian Center. Here they Y que are. mostra vos prometo Family Quant. que tin turnan camisa nan que trabaja en comedor
Kuta camisa di GSCC, so they pa are mia the kwan. primicia, call it like that. Nante primizia di uniform di GSCC di comedor. Okay? Yeah. Want to thank the team that is working behind the scenes. Mi che duna e team kuta traha pa trás di turesaki. May God bless you richly. Dios Okay? bendicionamos ricamente. We are moving forward. Nos estamos moviendo by dilante. God is good. Y Dios está bom. So this team is, they have their turn today, Dus het team aquí, nang ting nang turno awe, and they have grilled chicken wrap plus chips. inanting grilled chicken wrap kutabay ku chips. Okay, and for dessert they have bolo di pampuna, pumpkin cake. Ando nanting boli pampuna pa dessert. Okay, so at the end of the service you can approach Basta them. gezonda we. Dus na final, boso nang po acercar. All right. Okay? As we said last week, Manera no sabi sa simang the pasar. food sale tickets, we moved the food sale to the 30th of July. Nos move e food sale pa dia 30 di Juli. Okay, and you can approach Pastora for the tickets. I boso por acercar ami pe tickets nang. Okay, yesterday, Owansa Kids, they did the last session here in church. Ayera owansa e mucha nang hasin ang último sesyon pe anya aquí escolar aquí nang na iglesia. Okay, it was a quiz, Etawa tong quiz. and I understood that it was powerful. Y me compro de que estaba Okay. tan poderoso. Some pictures for you to see. Algún potrat nang pabosanan por mira. So this is their last day for this school year, and then they have an event this coming Saturday, and then until August. Esa kita ng último evento aquí nang, ya sabra won anti yung evento pa sere anya, y después te Augusto sa trobe. Okay. We also closed the youth Owansa yesterday for this También nos acera school year. Owansa grandi e juventud. They went to the water park yesterday. Nangabay na e water park ayera. I understood they had a lot of fun. Makomprende ko nang enjoy ng mes hope na So goza. we will open back again in August. Dos atrobe Augustus dos lo habri back. And we will soon announce also a summer camp for the youth. Y nos lo anuncia nos summer camp tambe pa e juventud. Just like last year we had one, this year we're going to have another Después one. ko aya pasanos tati yung aya kilos tabay ti yung otro trobe. Okay, talking about summer camps, Papiando di summer camp. the kids' summer camp Summer camp e chiquito nang. is already established. Eta Yes. estableci ka ba? It's from Summer July the 18th to the 22nd. Tabira di Yuli 18 pa 22. And the age is from 4 to 12 years old. Y edad ta di 4 Cuatro pa pa 12. 2 anya bieu. Sister Irena is the one doing the registry. Rumang Irene ta hasi e registro. Okay, she had her booth in front, and I guess she moved it down to the back. Etaw tating subut dilanti para weta patras. Okay, ito yung mobile registration desk. Anyway, so at the end of the service, you can approach her. Des na final di servicio boso po acerque. And next week, Sunday, is the last day to register for the summer camp of kids. Y otro simang ta e último simang pa boso po registrar boso mucharan. So you have from now till next week to register. Dos boso tin jawete otro simang pa boso registrar. This summer camp is also for everybody, right? E summer camp aquí ta pa Everybody else. tur otro gente. So we're going to ku put que it on join. Facebook Dos nos tabay poner iba Facebook. so people can also approach us for this summer camp, Pa just like asina last ay year. gente nandi afota me po acercanos para ayudan por bini e summer camp aquí. Amen? Amen. God is good Dios está bom. all the time. Tur Glory momento. to God. Hallelujah. We are Gloria a ready for Dios. the offering. Nos está clape ofrenda. Of course, you can give online, Claro, bopo duna online tambe. but you can also give like in the traditional way. Tambe de forma tradicional. And we're going to pray, Y nos está hasi oración. reminding you of seed 700. Recordando di esimia 700. Sow your seed into seed 700. Pabo por sembra bosimia de esimia 700. All the blue has to become more blue, E blau tingo bira mas blau. and the white has to disappear. E blanco tingo desaparecer. And for that, you need to approach Sister Shirley. E pensei po tingo acercar uma Can Shirley. you stand, please, so people can Uma see who you Shirley, are? para por favor. Uma This is Shirley. Sister Shirley. Aqui tá uma Shirley. She has all the details of seed 700, E tintura detalhe na esimia 700. and she will explain to you what you need to do to form part of this E ela project. explicava aqui como tingo assim para virar parte do projeto. So let's pray. Deus Father, barra a oração. we Tata, thank you for your nós faithfulness. te amamos danke por fialdade. We thank you for the opportunity to E nós worship you, agradecemos por even with oportunidade our para adorar. offering. Hasta com nossa ofrenda.
ofrenda. Bless our giving. Bendicionanos donat. Bless what we give. Bendicionar lo que nos And we dona. thank you that you will Dios te multiply amamos it. tanto, abo lo multiplique. In the name of Jesus. nombre de Jesús. Those who do not have, Están con nosotros. help us as a church Ayúdanos como to be able to help them. Por ayúdanos. Provide seed for the sower, Provee Lord, semilla, so they Señor, can meter sow in para the por- kingdom. así In the siembra name en el of reino. Jesus. En el nombre de Thank you Jesús. again, Lord. Gracias, mi amado. Amen and amen. Amén y amén. You can come to the front Vos and give unto the y Lord. dona, vos ofrenda al Señor. Yes. Aleluya. Amen. God is good. Amén. Dios está bon. Let's worship the Lord Vas a again adorar al Señor un día más. with the Alpha and Omega song. Hueca tica di alfa y Just a little piece of it. Ci sono un pita di je. Gloria a Dios. We give you honor, Lord. Nos sta donando Ano honra a kung Señor. say na. We give you all thy glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Come on, sing it. We give you all thy glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Thank you for presenting to us, Lord, Danke per presentarnos, the Señor. kingdom of God, Il reino di Dios. of which you are the King, Di qua a the botta il King reino. of kings. Il re di reina. Refresh us in the basic rudiments of your gospel. Refrescanos de rendimento ng básico, And Señor. let those who need to give their lives today Ilaga, están ko tingko, duna ng bidawi. give their lives to you. Duna ng vida na voz. This is not religion. Esa aquí no ta religión. It is a Ito relationship un with you. relasyon ko, And I Señor. thank you, Father, Ito yung mabudang that you will soften those hardened hearts Ku abo lo hasi corazón duro na imoli. so they can receive you Palang po resibibo. and even rededicate their lives to you Hasta, Señor, rededika vida ng in a nabo. new and fresh way. De un forma Bless this novo y word, fresco. Lord. Bendición niya And ang let it palabra reach niya. those Ilagay alcanzais na that need to be reached. como este waro In the name of alcanzar. Jesus. En el nombre de Jesús. Amen and amen. Amén. y amén. Glory to God. Gloria a Dios. While you are standing, Mientras como se anda para, the team this morning el tema we meinta is the crash between religion and the kingdom of God. ta Choque. el choque entre el reino Religión, de Dios religión y el reino de Dios. el choque entre religión y el reino de Dios. Amen. We're going to Amen. do that this morning. Nos tabai se we meinta And I'm going to read from John 3, y mi tabai lesa di Juan 3 verses 1 down to 17. di 1 pa 17. Juan 3 di Let's 1 read pa it. 17. John 3, 1 till 17. Thank you, Jesus. Juan 3, 1 pa There was a man named Nicodemus, a Jewish religious leader, who was a Pharisee. Agora estava tinha homem de fariseu não quem estava chama Nicodemo, governante de judeu não. After dark one evening, he came to speak with Jesus. Rabbi, he said, we all know that God has sent you to teach us. Your miraculous signs are evidence that God is with you. E hombre aqui abin cerca Jesus den noche y dice, Rabí, no sa como abin di Dios como un maestro.
Pasobra ni un gente no por hasi e milagre ng aki ko abot a hasi si Dios no takuni. 3. Jesus replied, I tell you the truth, unless you are born again, you cannot see the kingdom of God. Jesús a contestar y abise, de verdad, mi tabisabo. Si un gente no nace de nuevo, e no por mira el reino de Dios. What do you mean? Exclaimed Nicodemus. How can an old man go back into his mother's womb and be born again? Nicodemos abise, con un gente por nace ora ku eta bieu, acaso e por 30 de embarica de su mama pa di 2 bia y nace? Jesus replied, I assure you, no one can enter the kingdom of God without being born of water and the Spirit. Jesús a contestar, de verdad, mi tabisabo. Si un gente no nace de agua y de espíritu, e no por 30 el reino de Dios. Humans can reproduce only human life, but the Holy Spirit gives birth to spiritual life. Lo que te nace de carne, ta carne. Lo que te nace de espíritu, ta espíritu. So don't be surprised when I say you must be born again. No queda extraña con mi bisabo, bo mister nace de nuevo. The wind blows wherever it wants, just as you can hear the wind, but can't tell where it comes from or where it is going. So you can't explain how people are born of the Spirit. Viento ta supla onda que quiere y bota tende su sonido, ma bo no sa di onda eta bin ni onda eta bay. Asina tatur esnan nace de espíritu. How are these things possible? Nicodemus asked. Nicodemo a contestar y abise, con e costan aquí portar. Jesus replied, you are a respected Jewish teacher, and yet you don't understand these things? Jesús a contestar y abise, abot un maestro de Israel, y vos no te comprende e costan aquí. I assure you, we tell you what we know and have seen, and yet you won't believe our testimony. De verdad, mi tabisabo. Nos tapapia lo que nos sa, y te dona testimonio de lo que nos mira, y boso no te recibimos testimonio. But if you don't believe me, when I tell you about earthly things, how can you possibly believe if I tell you about heavenly things? Si mi aconta vos costan terrenal y vos no te quiere, con vos lo quiere si mi conta vos costan espiritual. No one has ever gone to heaven and returned, but the Son of Man has come down from heaven. Y ni un gente no ha subido a cielo, sino es un o abaja fo di cielo. Esta e yu di gente. And as Moses lifted up the bronze snake on a pole in the wilderness, so the Son of Man must be lifted up. Y mescos como Moisés alza e culebra del desierto, así na también e yu di gente me este guardo alza. So that everyone who believes in him will have eternal life. Pa quien quiere denje por tin vida eterno. For God loved the world so much that he gave his one and only Son, so that everyone who believes in him will not perish but have eternal life. Pa sobre Dios estima mundo así na tanto, quella duna suyo unigénito. Pa quien quiere denje no vai perdi, ma tin vida eterno. God sent his Son into the world not to judge the world, but to save the world through him. Pa sobre Dios no amanda e yu de mundo pa condena mundo, ma pa mundo guardo salvador de je. Father, speak to us through this word. Tata papia conosce através da palavra. Touch us through this word. Toca-nos através da palavra kinang. Those who are here Estão com kinang and those who are following us online. e estão com seguindo-nos. You are a great online. God, Bota gran Deus. and we praise you for that. E nós está alabado In the name of Em Jesus. nome de Jesus. Amen. Amen. You may be seated. Amen. Vos por cinta.
I just introduced to you our brother Entre. Me acaba de introduzir na voz o nosso irmão Andre. I want you to know that he has been with this church for more than 18 months. Me quepa vosso saco esta que igreja que mais de 18 luna. And we do celebrate recovery every Wednesdays in the morning, right in the back here. Nós está assim celebrate recovery net aqui nang patras da igreja. And God is in a process with his life. E Deus está de processo com sua vida. And today was the day E a este dia, that he decided to come to church. ela decidiu que está bem igreja. This is his first time in church, Essa é a sua primeira viagem na igreja. in a church. All right? Den una iglesia. Tem igreja. So I want you to love him. Me quepa vos estimar. I want you to appreciate him. Me quepa vosso I apreciar. want you to pray for him. Me quepa vosso ora pe. I want you to know that he's here. Me quepa vosso saque tá aqui nang. And he, right next to him, is a good friend of his Bani je um bom amigo and de others je. around him. E outro ronti je. The one next to him is Moritz. É bani je tamores. Some of you know him. Algum de vosso conhece caba. And they have over 18 months free of alcohol and free of the use of E lá drugs. tem mais com 18 luna com anda livre de droga e álcool. That is major. Esse é algo grande. That is a huge thing. Esse é algo grande. It's not a small thing. É não coisa chiquito. Amen? Amém. And I want to dedicate this message to Andrik this morning. Me quer dedicar a mensagem na Andre que ainda. Because the whole week I've been asking God, not in a bad way, in a good way. Interesse man, não de forma mala, pero forma boa, mas vinda pedir Deus. I was looking for a word for this Sunday, Me dá buscar palavra para domingo. and I could not find anything. E me não por haya I nada. kept asking the Lord. I didn't hear Queda anything. contra Senhor, e me não atende nada. So last night I said, Lord, you have to speak to me. I want to sleep in peace. Então, ayer à noite me disse, Senhor, botinho papel comigo, só me quer dormir na paz. And then his name came into my thoughts, Então, su Nombre. nome abini na minha mente. and I knew what to preach. E me estava aqui com So para I'm predicar. dedicating this message to him Deus me está dedicar a mensagem na and gente. to all that need this message as well. Na tour também como este mensagem aqui também. Amen? Amém. Andrik, we love you, de verdad. André, nós está estimado de All verdade. right? I'm so proud of you. Me está sina And I'm orgulhoso. proud of the whole group Está of Celebrate orgulhoso de Recovery. full e grupo de May God Celebrate continue Recovery. to bless you guys Que richly. Deus siga bendicionando vos ricamente. Amen. Amém. The crash between religion and the kingdom of God. Choque. Choque entre religión y el reino de Dios. How can I get hold to what God has for me? Come pogar atene na lo que Dios tem para mim? How can I have access to Him? Come potem accesso na je? That's the purpose of this message. Esse é o propósito de That's mensagem. where we're taking this message. Esse é um dos que vai que mensagem. And that's why I dedicate this message to Andrik. Tá pensei me dedicar a mensagem aqui na Andre. Because there is much more for him in the kingdom. Passou tem muito mais pede em reino. But you need to know how to get there. Pero bom se sa compa llegue não. You need to know how to reach Him. Pero botin ko sa compa alcançar Dios. If you have Him, you have everything you Passou se need. botin Dios, botin turcos como mester. Are we here? Não está aqui? Once we were disconnected, Tempo não estava but desconectado. now we are connected. Pero agora não está conectado back. Once we didn't have the keys, Tempo nós não está but now we have the keys to the kingdom. Pero agora nós tem chave no reino. Once we didn't have life and life in abundance, Tempo nós não tá tinha vida em abundância. but now we have life and life in Pero agora nós tem abundance. vida e vida em abundância. We have access to Nós all tem these marvelous acesso na things. tour e coisa tão maravilhoso aqui. So verses 1 and 2 Dos versículo 1 e versículo of 2 John 3, de Juan 3, it explains esta explica that religion has been attracted Cu- by the kingdom of God. que religião aguardo atrair para o reino de Deus. And that is where the clash took place. Então, tá einang tá onda e choque a toma lugar. We will talk about that just now. E nós lo pape dice aqui. Verses 3 down to 15. Versículo 3 vai até 5. Jesus explains to this religious leader Jesus- how to enter into the kingdom of God. Jesus te explica el líder religioso aqui compa drenta el reino de Dios. And then verse 16 and 17. Então, versículo 16, 17. The word of God explains here the purpose that God has with humanity, which is Palavra de Deus te salvation. explica o propósito que Deus tem humanidade, que tá é salvação. Amen? Amém? Let's read verses 1 and 2 again. Vale esse versículo 1 e versículo 2 vez mais.
Glory to God. Gloria a Dios. There was a man named Nicodemus. He is a Jewish religious leader who was a Pharisee. Agora estava tem homem de fariseu, não quem estava chamando Nicodemo, governante de judeu. Verse 2. Versículo 2. Read this well because it has two things in there and a conclusion. After dark one evening, so late at night, Nicodemus, he came to speak with Jesus. Rabbi, he said, we all know that God has sent you to teach us. Plus, your religious signs are evidence that God is with you. Lesa essa aqui, pastor, ito hopi importante, ting clave ng kinanang e dos cosas importante. E homem aqui abin cerca Jesus den anoche ibise, Rabi, nos sa kubo abin de Dios como maestro. Pasobra nenhum gente no por hasi e milagre ng aqui ku abo ahasi si Dios no ta kune. The fact that Nicodemus risked his life to approach Jesus was one thing. E hecho con Nicodemo a riesga su vida para acercar a Jesús a cos. Listen, Escucha, if you are not part of the religious system, they will hang you. si vos no They will tapas crucify you. de lo religioso na lo ha colgado y crucificado. That's why Jesus was crucified. Tapos aí Jesus estava a crucificar. Nicodemus was part of that group Nicodemo também estava tapado. that organized, that orchestrated the crucifixion of Jesus. Com a orquestrar e organizar o crucifixo de Jesucristo. So for him to just talk to Jesus was a matter of life and death. Então, para por diz papia com Jesus, estava um hecho de vida of morto, não por matar. But he could no longer resist the attraction. Pero por resistir a atração mais. He said, if I die, let me die, but I'm going to this man. E disse, me muri, por lá, vai ser que homem aqui, me Do tem you vai. understand that? Bota compreender isso aqui? So he said, I'm not going to go during the day. Você diz, I'm not going to make it obvious. me nota vai dentro dia, passou me não que pecou que tá óbvio. He used wisdom. Ela usa sabedoria. He said, let me go at night, late at night. E diz, lá me vai lá de noite. Most of my colleagues are sleeping. Maioria de meus colegas não tá dormir de hora não é. And I'm going to have this talk with E Jesus. a mim tá vai papi que é Jesus aqui. That is what happened there. Essa é a passe não. So he observed Jesus carefully. Então ela observa Jesus cuidadosamente. And he said, Jesus, E ela diz a Jesus, you are teaching something. você ensinando algo. Not only that, Não solamente sei, there is a manifestation que manifestação of your teaching also de boa ensinança também. that touches me. Puta toca a mim. It's not said there, but by making the move, let's get that verse back again. Verse 2, Vamos please. poner versículo 2 dia mais back arriba de John arriba 3. pantalla. Juan But 3. by risking his life at night, Dos dor de risca subida à noite, that teaching must have done something to him. esse aí também nós com a ensinança é mestera hasi algo com ele, mestera toque. Amen? Amém? So he says, listen, Você também escuta. I represent religion, A mim tá representar lo religioso. and you represent something that I don't know about. E a tá representar algo que a mim não tá compreender. But it's one thing that attracts me, Pero tem coisa que atrai-me sim. and that is your teachings. Antes sei tá boa ensinança. Not only that, Não solamente sei, you are doing things você tá sendo constant. that if God was not with you, you wouldn't be able to do them. Se Deus não tá ou tá cubo, lobo não pode assim não. I'm intrigued by this. I need to know who you are. Me tá intrigado de saque. A mim quer saque botar. I'm dramatizing this thing. Me tá okay? dramatizando com. So Nicodemus says, I'm religion. Deus Nicodemo avisa, a mim tá religioso. I teach religious stuff, but nothing happens. Me tá sim a costa religioso, pero nada não passa. Not even with me, Ni com mim, let alone the ni people. mucho menos que ainda não. If his teachings would have been powerful, meaningful, he didn't have the need to go to Jesus, Se sua right? ensinança não estava tem que ver com algo, And he was a não leader. estava poderoso, ele não me estava na Jesus, mas ele estava um líder. He was exposing himself and the whole organization. Ele estava exponiendo su mes e gente su organização também. He says, I'm religion,
E di ambito religioso, we have religious teachings. nós tem enseñanza na religioso. Jesus, to be honest, it doesn't touch me and it's not touching people. Jesus, para vida honesto como e não te toca a mim, pero não toca pueblo tampoco. And we lack manifestation. E nós não tem falta de manifestação. There is no power. Não tem poder de nossa enseñanza. Nothing is happening. Nada está passando. Question to myself is God with me? E pergunta na minha está, Deus está comigo? I represent God in a religious way. A mim te representa Deus de uma forma Is religiosa. God with me? Deus está comigo? I'm taking the contrary to what he concluded in verse 2. Me está toma lo contrario de lo que ela concluí en versículo 2. And now, let me state this in a different way. Agora Gami dice aqui de outra forma. Says, okay, I'm religion, but you are the kingdom of God. Esta dice, a mí está religioso, pero abo está el reino de Dios. Actually, he didn't tell him that yet. E não eigenlijk dice ainda. But what he saw was the conclusion. Pero lo que ela mira, estaba de conclusión. estaba de Jesus, Jesús, you teach things and people are transformed. bota enseña cosas y gente não está agora transformar. And I'm being attracted so badly by it that I'm ready to risk my life for it. E a mim está agora atrair tanto, pensar aqui, eigenlijk a mim que risca minha vida pé. And there is manifestation. Anto tem manifestação. The blind see, É ciego, está the deaf hear. sordo, está escuchando. Those who cannot walk, they start walking. Estão com bocana, começa a cana. Are you here? Botei, There is manifestation. tem manifestação. The fact that I am here É hecho como está aqui na. is a manifestation of power. Está uma manifestação de poder. I'm risking my life. Me está risca minha vida. And if God is not with you, then I don't know. E se Deus não está com você, ora, me In other words, God must be with you outra palavra, Deus me está com behind those teachings traz de enseñanza and behind the power that you are traz de manifesting. poder como está manifestando. Anybody here? Tiene que tener. Hallelujah. Aleluya. So, there was a clash between the religious system and the kingdom of God. Entonces estaba teniendo un choque entre el sistema religioso y el reino de Dios. And Nicodemus said, I can no longer continue like this. Y Nicodemo sabía, mi no puedo seguir I más have to así find aquí. out. Mi mestre sata, ¿qué está pasando? So what is religion? Que me enquico esta religión. Religion is man's attempt Religión está un atento de gente through methods made of men dor de método nan trabajador de gente to please God para agradar a Dios. or something they call God. Of algo que está guardo llamar Dios. Of nan ta llame Dios. They may have even taken something from the Word of God, Porta hasta nanta que algo de palabra de Dios. but it got twisted by men. Pero nang akwe anto nanga bire voltie dor di gente. The moment you take the Word of God and you twist it, it will no longer be inspired by the Holy Ghost. De momento como que e palabra de Dios anto bota draie of bota voltie bire con como que llame ya e no tiene efecto en nang mas ko emeste tin o manera emeste ta. So under the religion system, what is the result? Dos baudi e sistema religioso. Kiko te resultado? No change. No tin cambio de gente. No ta transformation. cambio, e no ta trece transformación. Nothing happens on the inside, Nada te pasa de empadentiende. and nothing happens permanently. Y nada te pasa permanentemente tampoco. It is a constant decay. Esto es una decadencia constante. Despite of more and more religious stuff, No obstante, más y más cosas religiosos vindilando. there is an emptiness. Tiene un vacío. There is a poverty with it. Tiene una pobreza con él. No manifestation of God. Ningún manifestación de It's Dios no just hay. man-made stuff. Estas dias costan com gente ta crea. And let me say it shortly like this. Anto la gami bise cortica sin aquí. If you are following a religion, Si vos estás siguiendo religión, you keep missing something. vos te queda falta algo. You think you're serving God, but something is wrong. Vos te quiere, como estás sirviendo a Dios, This- pero this tiene algo emptiness. falso. Pasó, es vacío aquí. You have no words to explain. Vos no tienes palabra para explicar. You think you're serving God, Vos te quiere como estás sirviendo a Dios, but you're not. pero vos no estás. That's what religion is. Ese es lo que religiosidad Now está. let's talk about the kingdom of God. A vos van papia del reino de Dios. This is what Nicodemus saw in verse 2.
Exacto lo que Nicodemo se mira en versículo 2. Jesus manifested the kingdom of God. Jesús a manifestar el reino de Dios. The moment he was teaching, the kingdom of God was manifesting in power. De primer momento que la da una enseñanza, el reino de Dios ha comenzado a manifestar en What was the poder. result? ¿Qué estaba el resultado? That every time somebody came into contact with Jesus, till the day of the day, Que cada día que gente viene en contacto con Jesucristo, este día ya lives are transformed vida na warta cambiar. internally and permanently. Eternamente y The permanentemente. poor can come to him. El pobre può venir The brokenhearted can come to him. Están con corazón The quebrado. captives can come to him. El cautivo The não pode vir. prisoners can come to him. El preso não The pode vir. grieving ones can come to him. Están tristes por venir. Those that are mourning can come to him. Están con el Those luto that por are venir. despaired can come to him. Están con el And desesperado whenever por they venir. come to him, Y que hora cuando llegan a allí, change takes place. Power is released. Transformation takes place. You are no longer the same. Once Jesus touches you, your life can no longer remain the same. no por permanecer más. Aleluya. The powerful thing about his teaching is that he does what he teaches. El cos poderoso de lo que está enseñando está así lo cual que está papia. And we see that in Isaiah 61 verses 1 to Y 3. nos está en Isaías 61 de 1 para 3. He preached the good news, Esta predica es bon and palabra. the good news had its effects in people. Y es bon palabra de jeting efecto de en la vida. Eternal effect. Y efecto eterno. You and I that are in Christ today, Abo y amigo, abo está we en heard the Cristo. gospel of Jesus Christ, Nos escucha el We evangelio de accepted the Jesucristo, gospel nos of Jesus acepté Christ. el gospel, el and that evangelio. gospel transformed our lives till the El day after evangelio day. a cambio nos vida de día Yahweh. Anybody here? Tiene que den. Tiene que den como dice 6. Aleluya. If you lost your first love, go back to your first love. Si va a perder vos pro mi amor, vai back da vos pro mi amor. How Aleluya. can we lose our first love? Con nos por a perder nos pro mi amor. We need to go back to him. Nos tinco vai back na je. How did it start again? Com ela começa a trove. You heard about Jesus. Va escucha de Jesus. You open your heart for him. Va abrir o He coração. came on the inside Ela vem para dentro and he transformed your life. e ela transforma a And we vida. are still being transformed by him. E que tu vai nos guarda transformador de je. Isaiah 61 explains that if you are brokenhearted, he will restore your heart. Isaías 61 explica que se o coração está quebrado, ele o restore. What amazes me is that I read Lo about que está- brokenhearted, Lo que está asombrando está comida lesa de coração não quebrar. about being brokenhearted, De gente não está quebrar. and I was brokenhearted, E a mim também está de coração and quebrar. he restored my broken heart. E ela restaurar meu coração quebrar. So what he teaches, he does. Então, lo que está ensinando está assim. All I need is faith. Tu lo que a mim me está pensando que está Once fé. I have faith, Uma vez que me tem fé, it activates the power of God in my life. está ativar o poder de Deus de minha vida. Amen. Amém? Are you here? Botar aqui. Okay? He proclaims freedom to the captives. Está proclamar liberdade no cautivo. In other words, De outra palavra, if you are captive, se a botar dentro cautiverio, he can speak to you. é bom papia cubo. And next, you are out of E captivity. depois de sair, botar sale de cautiverio. I have that experience. A mim tinha experiência em Nanan. Many years ago, Hope ano passado. I was stabbed in my chest and my back by treason. Me aguardo hinca de Dilante para atrás do traição. Exacto. And I was walking around with those wounds. E me estava tacando around com tudo herida nem. I became a captive of treason, if you want to say that. Me aguardo, me estava ta que estava ta cautivo de tudo traição não que aguardo assim My comigo. trust into people was affected. Me confiamento back de gente aguardo afetar. The old walls that I had became even stronger. They started to become stronger and stronger. E muralha vieu não começa lanta vira madiki. And then a prophet came to me Então profeta vem se caminho. while we were serving in the church. Mientras que nós estamos sirviendo de iglesia. I helped everybody that day. Me ayuda tu rende dia At the end, na final. the prophet came and says, I have to minister to you. E profeta vem antes de comer, me tem que ministrar na boa. I see that people perform treason to you. Mawa Tem outra correndo palavra para a traição. traicionabo. Not backstabbing. There's another nicer word for it. But anyway, she said,
It was a prophetess. Estaba un profeta. She says, I'm going to take out all those Knives. kuchunan. I'm going Knives. to take out all these knives out of your Ela chest bisa mita bay sakatur e kuchunang inang febo and pechi out of your bolomba. back. And I stood there and said, first of all, how do you know? Prome ko turkos mi di kombos. Because I don't talk to nobody. Paso amin ta papi ko yung hindi. Amita sufri kayaw. I suffer with my mouth closed. Sometimes not even my wife knows. Timbihan ni mi kasano sa. When I suffer lonely. Ora mita sufri I suffer alone miso. with the Lord. Miso ko Señor. Because I made a commitment to Him to serve people and not Paso, to molest people. Mahasi un promesa na je pa mi sirvi gente y no molestia gente. Amen? Amen. So I kept quiet. Deus ma queda quieto. So I said, how do you know? Deus me di kombos. Unless the Spirit of God spoke to you. Si tu nota que o Espírito de Deus sa papi kubo. So I was amazed. Deus me tava ta assombrar. And these knives were being pulled out of my chest and my back. Anto e ora la comienza a sacature cuchunan di mi pecho y de mi lomba. Immediately, Inmediatamente. I felt deliverance. Ma sinti liberar. I didn't fall down. Mi no kaya bo. I didn't roll around. Mi no allora ron. I was just be set free. Mi gis awardo hasi liber. And it was a proclamation Anto tava un proclamación. combined with a symbolic action. Ku etava ta Un acto simbólico. Ku acto nan simbólico. Amen. Amen. So God is good. Dios está bom. He proclaims freedom to the captives. Eta proclama libertad And the de captives cautivo. will be set free. Y el cautivo nan lo guardo hasi liber. If you are in a dungeon or a dark place, Si botas de un lugar oscuro, de un pozo, when Jesus arrives in that dark place, ora Jesús llega en el lugar first of all, light is your salvation. And He is our salvation. luz tabo salvación. So He y is esta la light. salvación, y esta luz. If you are in a dark Si place, botas de un lugar oscuro, He will come Él lo vino and bring the light y lo that we trece need. en luz como me está. Amen. Amen. He comforts. Y what? Esta Esta conforta. confortar. And He gives a crown of Y beauty esta es una corona de belleza. to those who have ashes in their Na lives. están con shinishi de nan vida. How many of you are seeing that? ¿Cuántos de vos tanto va que está aquí? In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. This is done by Jesus. Esa aquí está así para Jesús. No one else. Ni un gente más. And then I love what it says there. Entonces, me estima lo que está diciendo. He gives us a mantle of praise instead of a mantle of despair. Esta dona-nos un manto de Alabanza en lugar de en vez desesperación. desesperación. God is good. Dios está bon. So what He teaches from His word, Desde lo que está enseñando en su He palabra, does it also. está así también. And this was the experience of Antes Nicodemus. estaba esta experiencia He con says, I've Nicodemo. been Estaba watching ti. you, man. Mi estaba ta wagbo. From leader to leader, they were De talking to each líder other. para líder, andaba ta papi I've con been otro. watching you, man. Mi estaba wagbo ambo. You teach. Bota And enseñar. what you teach Mi estaba wagbo enseñar. happens. Y lo que bota And enseñar this is pasa. so because God is with you. Antes aquí está así, pasó Dios está In other como. words, God Con is otra not with palabra, me. Dios no está conmigo. I teach Mi te enseña and nothing happens. y nada te pasa. Nothing happens to me Nada te pasa conmigo. and nothing happens to Y those I nada serve. no te pasa que está ronti mí. I need what you have. A mí me ester lo que botín. Aleluya. In John 4 Juan and then in 4. John 5, Y después 5. we can read the story Nos pone esa historia. of the woman at the well. De mujer en pos. Jesus arrives there. Jesús te llega. The Samaritan woman. De mujer samaritano. Jesus starts to tell the woman everything. Jesús te comienza a contar About mujer her. turcos de su vida. This woman was amazed. How do you know all Mujer these estaba things? asombrada y visa cómo se con aquí. She became the first evangelist, a woman Ela vira evangelist. promé mujer After evangelista. Jesus, Promé Jesus evangelista. touched her. Después que Jesús se toque. She didn't go home. Ela não vai casa. She went to her town. Ela vai na sua And she told ciudad. all the town Ela conta inteira a about a ciudad. man that knew everything about her. De homem que And estava that man was Jesus. turcos de Jesus. Anybody here? Tem gente aqui dentro. There came an official from the Roman army. Ela vai também um oficial No, de un oficial de ejército romano approached Jesus and he says, listen, ela acerca a Jesus e ela visa my escuta. son, my servant is sick. Mi servidor está mal. Just send the word. Diz mande palavra. You don't have to go there. Vos não tenho nem vai. Send the healing word. Mande palavra de I sanação. understand authority. Me te compro de autoridade. I can see that you operate under authority. Send the healing word and my servant will be healed. E mi servidor lo guardo sanar. Aleluya. Jesus, that's Jesus. That's the Aceita kingdom of Jesús. God.
Esse aí é o reino de There Deus. was a paralytic man for Tava tinha um homem 38 paralítico. years. Tinha um homem paralítico também 38 anos. Jesus says, do you want to get well? Jesus apontou boca sana. The man started to E o homem começou a dizer, do you want to get well? boca sana. Yes, I want to get well. Claro, me que sana. Jesus said, oh, then be healed. Jesus deu ele se sana. And the man was healed. E o homem sana. The whole town Enter e pueblo. was amazed at what he did. Estava assombrando lo que estava fazendo. So Jesus is the king of the Então, kingdom. Jesus está o rei de reina. And that is what Nicodemus was talking to. Então, essa persona que Nicodemo está tapando. He was not just the king, he was the king of kings and the Lord of Ele não lords. estava dizendo rei, mas estava rei So de reina e senhor Nicodemus de came to a senhora. manifestation of the kingdom of God Então, Nicodemos abriu em manifestação do reino de Deus. next to the king of that kingdom of God. Banda de rei de reino de Deus aqui não. Are you here? Botei? So Jesus was the one also that has the key to the kingdom. Então, Jesus também estava tendo So he approached the right person Então, ela acercar a persona correto. because through him Então, dor de je. we got access to the kingdom of God. Nós está aí acesso What ao is the reino de kingdom Deus. of God? Que é o reino de Deus? Everything that God is and has. Tudo lo que Deus está e tem. That is the kingdom of God. Esse é o reino de Deus. And Jesus is the CEO. E Jesus é CEO. Jesus is the one in charge Jesus é um encargado to allow us in. para permitir-nos Through him, dor de he je. is the door. Este He is the porta. way. Este He camina. is the truth. Este verdade. He is life. Esta vida. Through him, Através we de get to the kingdom of God. nós está chegando no reino de Deus. Aleluia. By his, your applause is so enthusiastic, but anyways, it's all right. In Jesus' name. By a sacrifice at the cross. Dor de seu sacrifício na cruz. Today, you and I, we have access. I get excited about these things. Awe, botem acesso a mim tá vira excitado de conan aqui. Every day they preach about these things. I get excited. Todo dia quando anda predicar de They conan can repeat these things every day to me. Para mim não pode Every time to me. Todo dia, todo momento. Because of this, we are who we are. Dor de essa que não está quem não está. Aleluia. So Nicodemus had a representation of the kingdom of God in front of him. Deus Nicodemos está tinha representação do reino de Deus delante de. He saw him with his own eyes. Ela wake com seu próprio olho não. And at the same time, he could not resist the attraction of the kingdom of God. E no mesmo momento eu não posso resistir a atração do reino de Deus. After verse 2 Depois de versículo 2, came something very important. algo importante passa. Look at verse 3 and 4. O versículo 3 e of 4 John 3. de Juan 3. So you know 2 already. John 3 verses Baleza 2, caba 3. 3 and 4. You know 2 already. So 3, Jesus replied, I tell you the truth, unless you are born again, you cannot see the kingdom of God. 4. Jesus, What do you mean? Explain Nicodemus. How can an old man go back into his mother's womb and be born again? Jesus a contestar e a dizer, de verdade, me te bisabo, se gente não nasce de novo, e não por mira o reino de Deus. 4. Nicodemo a dizer, como gente por nasce, ora que eta bieu, acaso é por dentro da barriga de sua mama, para de 2 bia, e nasce? All right. I've been looking at the sequence of verses 2, then 3, then 4. Mawak é sequência de versículo 2, 3 e 4. And actually from verse 2 to 3, E eigenlijk de versículo 2 para there 3, is something missing there. tem algo que para mim falta aí. Okay, let's go back to 2. Vamos back na 2. Maybe you can agree with me. Por estar de acordo comigo. Okay, so Nicodemus says, Rabbi, Nicodemos te bisele, Rabbi, what you teach and what you do, lo que bota predicar e bisa. if God is not with you, then you can't do it. Se Deus não está com eu bom paciente. You're different than me, Bota diferente comigo, etc. etc. And suddenly, verse 3. De repente, versículo 3. Look at verse 3. O aqui com o versículo 3 está bisa. I tell you the truth, unless you are born again, you cannot see the Me te kingdom of bisabo God. é verdade, se você não nasce de novo, você não pode querer reino de If Deus. I'm reading a book, there needs to be a flow. Se me está lendo book, mas tem fluir. There's no flow between 2 and 3. Aqui não tem fluir entre 2 e 3. Say with me, revelation. Bisa como revelação. Jesus, Jesus, before Nicodemus came, promete com Nicodemos sabia. he knew Nicodemus already. Estava a conhecer Nicodemos caba. And he knew his need. Então, estava a sua And he necessidade. could not wait to let the text flow. Então, eu não posso guardar para o texto fluir.
So when Nicodemus said verse 2, Ora Nicodemo avisa versículo 2. to Jesus it was enough Para Jesus estava suficiente. to tell him what it takes to stop being religious and become a child Para dizer of lo que está God. tuma para stop de estar religioso y vir un hijo de Dios. Aleluya. This principle is the same today. El principio aquí He también es knows your need ainda. before you reach him. Conocemos He knows necesidad your pro need mebo before you alcancer. pray. He Conocemos knows your need orar. before you wake up and have a Conocemos need. necesidad pro mebo lanta anto bise que me esté. But many of us don't have fellowship with him anymore. Pero hope de nós não tem comunhão com ele mais. Nicodemus risked his life Nicodemo to have fellowship with him. arriesga sua vida para ter comunhão com ele. You want this manifestation? Você quer a manifestação aqui? You want Jesus to reply to you like this? Você quer para Jesus contestar assim aqui? Show interest in him. Eu mostra interesse de Deus. Some of us are so busy Algum de nós está assim ocupado? that we don't have time to read the Bible anymore. Que nós não temos tempo para ler a Bíblia mais. And who blessed you so much that you are busy today? Anto que abençoado assina tanto que awe bo porta assina ocupar. You want him to reverse that? Porque para quita say back foi bo? Many of us, Hope de nós. me no porba so mit druk. I can't because I'm busy. Pero promemo da druk. But before you weren't busy. Promemo da ting nada. Before you had nothing. Dios sa dunabo din Cristo. God gave you in Christ. Awa ba ta mucho druk pe? And now you are too busy for Him. Kike cosita. What is that? Ano, may ainda mabimpa yung revelasyon deep y profundo di Señor, pero pane pastor awe ta predicando kos fácil. Today I came to get a revelation very deep and very profound from the pastor. But today he's just preaching something very simple. Kunye simple bom por deal kune. You can't even Kunye simple deal bom por with lesa. the Ni simple simple. bom por hasya. You Awa ke mas can't even mas. read and do the simple. Now you want more? Ouch. Bosa ki responsabilidad etapa bosa mas. Do you know what responsibility it is for you to know more? Si bosa bo da responsable. If you know, then you are Si responsible. bonosa, If you tempo don't know, culpable. He cannot accuse you. But now you know, Pero awo bosa. and that makes you responsible. E essa aí tá hasibo bira responsável. It's good to know, Eta bom passar. but it's also good to know the responsibility that comes with Pero eta bom revelation. passar também a responsabilidade que tá bem com ele. I can come and teach things in here, E por bem e sim a coisa and nobody will understand. E o gente lo compreende. But that's not the purpose. Pero isso aí não tem propósito. If you can't even open your Bible and read it, Se você não pode abrir o what's the Bíblia, sense of giving you more complex spiritual que tem stuff? sentido de vai do nabo costam mais difícil espiritualmente. Explicame. Explain that to me. Bom po ni yega iglesia ja domingo menginta. You cannot even reach to church Sunday morning. O mi vai predicar algo, o ta requerir, pa bolaga bo trabaho banda, e biba pe. Now I'm going to preach something that requires Ibang pagkumbi that ko you na. would leave your job aside and live for Him. And you cannot comply with that. Bakeda nasaso, You remain in only knowing, pero responsable. but responsible. So bono hasya paso requerir, Because you didn't take the step pakana ko e peso di required revelasyon ko Dios, akabi to do na. walk with the heavy load of that revelation that God just gave to you. Nicodemus was ready for a change. Nicodemo estava clapo cambio. Jesus saw the need from before verse 1 of chapter 3. Jesus sawa que necessidade fedem versículo 1 There's no flow between 2 and 3. No tem flujo entre 2 y 3. Jesus wanted to bless him. No tinha fluir. Jesus said, listen, Jesus quer bendicionar. I know what you need A mim sabe lo que What you need? Lo que vos este. is to come into the kingdom of God. Tá para podrente reino de Deus. What I have Lo que me and the manifestation that comes with it e a manifestação que is available to you. está disponível But para vos. Pero I tell you the truth, me tá sabe verdade. unless you are born Si again, vos não tá nascido you de cannot novo, see what I vos see. não por what You lo que a mí tá cannot what. live what I Vos não live. vos viva lo que a mí tá viva. Aleluya. Jesus kept explaining to him Jesús así que expliqué what it takes to be like him. lo que esta tuma para tal manera From é. verses 4 down to 15, De 4 para 5. Jesus told him, listen, Jesús dice, you need to escucha, be born of the water.
Bom está nascido de and you agua. need to be born of the Spirit. E bom está nascido de espírito. The first thing is this. É prome costa 1 Timothy 2:5. 1 Timoteo To enter the kingdom of God. 5 para dentro reino de 1 Dios. Timoteo 2:5. There is only one God and one mediator who can reconcile God and humanity. Pastor, What is his name? The man Christ Jesus. para sobrata Dios sotin, mediador também entre Dios y gente Cristo Jesús. Do you see that? Bota waka saki, This is God's word. saki de palavra de Dios. God said, you want to come into the kingdom of God? Dios te bisa boca dentro reino. I've given you one man. Vita do nabo homem. His name is Jesus. Su nombre é Jesucristo. There is no other mediator. No tem outro Don't mediador. waste your time. No vai perder I've made it tempo. simple, Mas é simples. but it cost me everything. Pero ela costami turcos. Because he had to die for you, Pastor mestera muri pabo. to save you, Para salvar abo. to reconcile you Para reconciliar abo. with myself. Com mi mes. É So, humanidade. His Yes. name is Jesus. Su nombre é Jesucristo. Go to him Vai se caje. and ask him Anto puntre. to be born again. Pabo nasce de novo. Are you here? Botei. So there's only one mediator. Dos tem mediador só. So don't think it's your clothing. Dos não quer tabo panha. Don't think it's your ritual. Não quer tabo ritual. Don't think it's your series of methods. Não quer tabo série de método não. Don't think it's your massage. Não quer tabo massagem. Don't think it is forcing positive thinking. Não quer tabo llena pensamento não positivo dentro da See, cabeça. because I hear a lot about vamos estar positivo. Tende. Because I hear a lot of Mi you have conoce to be gente ng positive, sin you have to be Cristo, think hope positive. positivo y nanta sin salvación. I have seen people that are very positive and they have no Christ and they have no salvation. Your intellect doesn't take you to Christ. Bo intelecto no tahibabo na Cristo. No man-made stuff. Nung costa Only Christ Jesus. solamente Jesucristo. Are you here? Botei And he's the only mediator. ante este único He's mediador. the only one that God sent for us. Este único que Dios manda para nós. And all of this by his grace. Amen. Tú eres aquí por medio de su gracia, amén. And the third thing is in Ezekiel 36. E de tres costas de Ezequiel 36. What is being born again? Kiko que me nace de novo. Well, he told us from the Old Testament already what's coming. Ele avisa-nos do Testamento Viejo, caba lo que está Ezekiel vindo. 36, 25 and 26. Ezequiel 36, 25. Let's read it. Then I will sprinkle clean water on you, and you will be clean. Your filth will be washed away, and you will no longer worship idols. E ora é lo mi- Okay. And I will give you a new heart, and I will put a new spirit in you, water and spirit, born of the water and born of the spirit, a new spirit in you. I will take out your stony, stubborn heart and give you a new, tender, responsive heart. Wow. E ora é lo mi sprengo agua limpi ribaboso e boso lo ta limpi. Lo mi limpia boso di turboso suciedad y di turboso idolonan. Además, lo mi duna boso un corazón nuevo y pone un espíritu, agua y espíritu nuevo den boso. Lo mi quita el corazón de piedra for di boso, carne y duna boso un corazón de carne. The prophet saw what was coming. El profeta awak lo que estaba tabini. He says you cannot be born again on your own merits. Ela bisa bono po nace di novo riba bomes. You need to be regenerated. Bomes te guardo regenerar. And Nicodemus didn't understand it. You want me to go back to my mother and be born again? Nicodemos no compreende porque para mim vai back de mi mami nasce di novo. You can't go back to your mother. Bono por vai back de mo mama. Some of us are twice as tall as our mothers, Algum de nós está 2 bias mais alto que nos mama. twice as big as our mothers. You can't go back. 2 bias mais grande que mama, bom vai back. But Nicodemus was innocent. Pero Nicodemo estava inocente. He didn't know. Ele
no tao ta sa. He was on an earthly level. E tao ta ribong nivel mundano. And Jesus was pulling him up to Y the Jesús spiritual tao ta level. Purba hisen el nivel espiritual. He says, Nicodemus, you're supposed to know these things. Ela bisa Nicodemos, You are a religious leader. Líder If it is something you need to know, is Ezekiel 36. Amen. 25 and 26. 25 y 26. I have prophesied about these things. Ma profetizar de costan aquí. And the one that was going to do all these things. Y es un culo hace tu recosta. Amen. Amen. So God says you need a new heart. Dios avisa vos meter un corazón You novo. need to be born again. Vos meter guarda nasci de novo. If you want me, Si vos quer a mí, you cannot continue vos no vos sigue at the same way you are going. de forma You como need me to trabalha. come into your heart. Vos meter para mi 30 de meu And I need to coração. be able to deliver a new heart in Y you. mi meter para botar un coração And novo this is dentro the vos. work of the Holy Ghost. Y esa que te Amen. Do you understand? Amen. Vos tanto So when I comprender. come to Jesus, Dos horas llegan a I Jesucristo. ask him to come into my heart. Ama pedir 30 de mi And when he corazón. comes into my heart, Y ahora viene mi corazón. I activate verses 25 and 26. Let's read it again. Versículo 25 y 26. Vale ser un día más. Verse 25. 25. I will sprinkle clean water on you, and you will be clean. Your filth will be washed away, and you will no longer worship idols. Do E you ora see e that? lo mi sprengo agua limpia di baboso e boso lo tal limpi. Lo mi limpia boso di turboso suciedad e di turboso idolona. I need to be born again. Mi veste nace di nuovo. The way I am as a sinner, De forma como está como pecador, there's no washing for it no tiene lavamento pesado. unless I'm born again. Si mi nota nací di nuovo. When I'm born again, Ora ma nace di nuovo. he can wash me like it says E in por verse lavarmi 25. manera tapisa de versículo My sins are 25. taken away Mi picana anta waro by quitado. somebody greater than I. Dor di un ene más grande Jesus que mi. Christ, amen. Jesucristo, Through amen. his blood. Dor y su That's sangre. what it says there. Aceita lo que te All dice of your sins will be washed away. E ora el And you will no longer serve whatever you've been serving. Y lo no sirve más You're lo que going vos to te vas a serve me servir. alone, Vos te vas a servir a says mí the solo. Lord. Amen. Dios te avisa, amén. Then verse 26. Ante ahora el versículo 26. I will put in you a new heart, Además lo me pone un corazón nuevo a de new vos. spirit. Un espíritu nuevo de vos. That heart that was stony, Lo me quite corazón de piedra. stubborn, Forte y bozo I carne. will take it out, Y de una bozo. and I will give you a tender Un corazón de carne. and responsive heart. Y un corazón que te responde a mí. Respond to whom? ¿Responden a quién? Respond to God. A Jesús. We were a Dios. disconnected. No estaba tan We were desconectado. away. No estaba tan lejos. By this miraculous act, Dor de hecho milagroso que nan. we are reconnected. Nos aguardo We have reconectar. come near. No se llega cerca. It's even better. Está más mejor. Jesus lives in us when you are Jesús born está again. Amen. viva de nos, ahora nos Anybody nace de here give nuevo. Jesus a Amén. big applause? Tiene que nan con Jesús. So I'm cleansed and I'm changed by God. Entonces, me está así limpi y me está cambiado de Jesús. What Dor de Dios. attracted Nicodemus Lo que ha atraído Nicodemo is now possible. a vota posible. I can be born Amén. again, Es por nacer de nuevo, cleansed, limpiar and having access to God, y tiene acceso a Dios. which transforms me. Que te transforma a mí. Amén. To God Aleluya. all the honor and Na glory for Dios that. tu honra y tu gloria pesaki. Aleluya. Now, why did God do all of this? A vos di con Dios así tu resaki To save humanity. para salvar humanidad. Every day I wake up, Tur día con mi lanta. my first worry Mi promé preocupación. is not so much salary, and yes, those things are important. No está echt salario que tu reconi, nada importante sí, But I look at my life, pero mi te wak mi vida, and I'm in the last part of my life, y mi te de último parte de mi vida, and I hear what God spoke to us about this church, y más escucha lo que Dios a papi con nos de iglesia and I aquí, see that we have still a lot of things to still do. y mi te wak ainda nos tem hópicos para hacer. And this is God's intention. Y esa que te intención de Dios. Verses 16 of John 3 and 17. Versículo 16 y 17 de Juan 3. God wants to save this world. Dios que salve el mundo aquí. And this verse speaks it all. Ante el versículo aquí te God so loved the world Pastor, that he Dios gave escribe his mundo así one and tanto only que la dura Son, su único y that único, everyone who para quien believes quiere in creer, him no va will a not perder, perish, will mas tem have vida eternal eterno. life. Aleluya. So when I wake up, Entonces ahora mi lanta, I thank God for my own life. mi te dona Dios danki para mi vida. You and I, if you are in Christ, you have eternal life. Abo y ami, si vos estás en Cristo, vos tienes vida eterna. You have eternal preservation.
Bolo guardo preservar No, eternamente. botín, preservación eterno. Ese. You have eternal salvation. Botín salvación. Do you eterno. treasure what you have? Bota Are you happy with what you have? atesorar lo que botín. Bota contento con lo que Are you botín. working to keep it? Bota trabajando para bo guardar y The Bible perseverar. says, work out your salvation with fear and Pastor, with Pablo trembling. Obra vos salvación con temor y temor y temblor. Temor y temblor. Right. We have eternal life. Nos tiene vida But eterna. what about the people that don't have it? Pero Kiko die gente no tiene. Some people want Jesus to come now. Tiene que para Jesús bien wo. Don't take me wrong. I want to also, but No tu mami na malo mi tambe que para I Jesús know bien that wo. there are a lot of people that don't have Christ. Que tem hope gente que não tem Cristo. So I'm not so ready for him to come like tomorrow. Dos minutos clape bien mañana. What about those people? Kiko die gente nang The 1040 window, ventana 10:40. the youths, the children. Juventud mucha nang. Are we here? No stay. These are the things that need to occupy our minds. Esa que te costan como se está preocupándonos de nos mente. Let me say this simple thing about ocupándonos eternal mente. life. Like a mí dice cosas simples aquí de vida eterna. There was a talk show, Larry King, you all know him. Tawata ting un talk show riba Larry King. I watch him a lot. Mi tawata wake hopi. And he had a teacher, not of the gospel, but some other teacher. E tawata ting un enseñador no de evangelio pero de un otro cosa. And Larry King asked him, what about eternal life? Ando Larry King apuntre kiko di vida eterna. And this guy turned around and he said, we didn't give much thought to it. Ante guy di well você kiko nos un pensa machari besi. Eternal life. Vida eterna. So he's moving millions around the world Dus eta move with his teachings, rondi mundo com sua enseñanza. and he cannot guarantee eternal life. Ante tempo garantiza vida eterna. And actually, nobody asked him Ando enough for him to think deeply about it. Então, eigenlijk, yung hindi no apuntre, pa epo pensa profundamente. Are you here? Pensa profundamente. But we have Jesus. Pero nós tem Jesus. He gave much more than just a thought. Ela duna nos He gave his life for everyone. He gave his life at the cross. Ela duna su vida Even before this world was established, hasta promé que o mundo que agora estabelecido. he had a salvation plan already set in place for us. Amen. Para nos caba. Amen. Are you here? Botar So how much do you care about your salvation? quanto bota worry kubo salvação? How are you walking today in him? Kung bota kanando awe denje. If you don't know him, today is the day to come to Si him. bo no conoce awe te dia pa bobini na If je. you left him, Si balagi. if you got lukewarm, Si babira low. come to him Being back na je. again. Being If back you na je. lost your first love, Si ba perde bo prome amor. you need to come to him. Boting ko bini na je. Are you here? Botaki. This word salvation, E palavra aqui salvação. right? In John 3:16 over there, De Juan 3:16. or eternal life, Vida eterna. talks also about healing and those kind of things. But Esta papia salvation tambe di sanação e is coisa really assim. forgiveness for our sins, Pero salvação é which allows us to legally enter into the kingdom of God. Permitir-nos legalmente dentro do reino de Deus. And it also talks about power, Então esta papia também de poder. because it is a right that we are given, Mas esta direito que nos like a dona. key that we are given Com a guarda donana nos through llave. the Spirit of God to enter into the kingdom of God, É Espírito de Deus dentro do reino de to Deus. possess the kingdom of God. Para possuir o reino de Deus. So I was poor, now I'm rich. Paso, mi estaba pobre y mi rico. I was empty, but now I'm filled. Mi estaba baixi, mi llena. I was happy, but now I have joy. Mi estaba feliz, pero mi tem gozo. What's the difference between being happy and joy? Kiko tá é diferença entre estar feliz e ter gozo. Happy is when your teeth are out. Feliz tá hora bo gente não bota wa que gente não constante, bota smile, bota hard. Joy is deeper. Gozo tá mais profundo. Joy is your security in Christ. E gozo tá hora bota seguro em Cristo. You're probably not so happy because of a trial right now, but you know that the one who saved you of previous trials will save you of this one too. Bo porta That is quizás, joy. bo porta quizás no contento, pa sobra bo gente na nota fodor de prueba quizás como tá passando de dia hora aqui, pero profundamente para dentro, sa seguro, que isso assim é para bo
via passar como tanto tempo, ele lo hace para de novo via mais. Amen. Amém? I have more than happiness. Me tem mais que I have joy. felicidade. Me tem gozo. Me tem Your gozo. mental, emotional, physical, spiritual issues, Botem problema ng mental, físico, spiritual, espiritual, etc. all of that, Tudo costan aqui. Jesus took care of them at the cross. Jesus We have a take care din na cruz. healing and deliverance also in our salvation. Sanação, nos tem liberação e nos tem nos salvação. Amen. Amém. Glory to God. Glória a Deus. So, Dus, after this meeting between Nicodemus and Jesus, depois de meeting aqui com tatatin entre Reunião. Nicodemos com Jesus, not much was written about Nicodemus. não tá hopi cosa waros que de Nicodemos. But from this little bit of writing here, Pero di etiki ko tins que bikinan. I believe that he started to follow Jesus. Me te quere ko ela começa a seguir Jesus. This means that he stopped being religious Esse aí que ela stop de estar religioso. and he started to live a life by faith in the Son of God. Anto ela começa a viver vida de fé den ajuda de Deus. So, closing this morning, De cerrando a meinta, I'm going to do 2 calls. nós também assim dois The chamados. first call E pro meu chamado, is for you to surrender your life to Jesus Christ. tá para entregar a vida na Jesus. Children, young, old, not Chiquito. old, mature. Young, viejo, no viejo, madurar, Surrender your life entregar a vida. and let your life be born again E la vida, by the only one who Ta- can do that for you. como está nascido de Jesus novo, Christ. do único que pode ser para Jesus If you went away from the way, come back. Se ba hala If you lost the first love, come back. Se ba perde é pro meu amor. Renew Bring your back. commitment to Him. Renovar o Refresh your life into Him. Refrescar a vida com I ele. will pray for you. Lo mi ora The pabo. second call E é de dois is chamados. a call for God to touch us fresh again. Está é chamado para Deus tocar-nos e refrescar-nos de novo. You cannot lose this. Nós não podemos perder isso aqui. This is basic. Isso aqui está básico. I know that. Me sai sei. But if you lose this, you lose it all. Pero se vai perder isso aqui, vai perder tudo. Amém. Are you here? Botar aqui. And we all stand? Nos volanta para. Glory to God. Glória a Deus. Aleluia. Yes. You heard this word this morning, Vas escutar a palavra obviamente and you know e você the difference now é diferença ao between a relationship with God entre relação com Deus and religion. e religião. The Bible spoke about it Bíblia papa diz, to teach us what to do. é assim nós que copahasi. Pasia nos kipahasi, and Nicodemus E Nicodemo, went through that. abaidor de aqui. And today you can be E awe, that Nicodemus, abo porta Nicodemos aqui. but after the meeting. Pero depois de reunião com tati. If you are here this morning Se bota aqui na obviamente, and you need Jesus, bom mister you want Jesus. Jesus, Bo quer Jesus Cristo. you want to rededicate your life Bo back to quer Him rededicar a vida because you've mais. gotten lukewarm, Para sobre a babira low, then you have to pray this prayer with me. ante ore botin ko ora e oração aqui. Say with me, Jesus, Bisa comi Jesus. today I come to you Awe mi ta bin dilante bo trono. and I repent E mi ta arrepenti. because I'm a sinner. Passo mi ta pecador. I heard from your word Mi escucha di bo that palavra. you are the only mediator Ko abote único between mediador God and humanity. entre Dios y humanidad. That's why, Jesus, Pensei Jesus. I open my heart Mi ta abre mi coração. and I receive you E mi ta recibo as my Lord como mi Señor and as my y como Savior. mi Salvador. Wash me clean with your blood Lava-me limpo com sangue. and give me a new, E donami tender, and coração responsive novo, heart. tierno, mole e que tá respondendo a bo. Take away my heart of stone. Quita mi coração de Take pedra. away my stubborn heart Quita mi coração que tá Take it cabeçura. away. Quita and give me, Lord. e donami, Senhor. Verse 26 Versículo 26 of Ezekiel 35. de Ezequiel 35. 35. 36, sorry. 36. In Jesus' name. Em nome de Jesus. Jesus, wash me with your blood Jesus, lava-me com o sangue and let your spirit come e laga o Espírito bem. and give me the right E donami a to direito become a child of God. de vir um filho de Deus. I have sinned against you. Me apeca contra você. Forgive me. Perdonami também. Wash my Lava-me. soul Me with lava your mi blood. Wash my alma life with com your o blood. sangue. Lava mi vida com o And sangue. this morning,
Awe me My inta. life is yours. Mi vida da tibo. This is my commitment to you, Lord. Esa kita mi compromiso na bo, Señor. All the authority that I have given Tur autoridad ko mi pora duna to the darkness, na escuridad to myself and this world, na mi mesi ne mundo ki. I take it away from Mita them. tu me back. And that Kinang. authority, I place it Y into your autoridad hands. kinang mita pone demo manang Jesus. Jesus, my life is in your hands. Jesus, mi vida ta demo manang. You gave your life for me. Wat tu na bo vida pa mi. Teach me Siami. and manifest your teachings in my life. Manifestavo enseñanza na de mi Just vida. like Nicodemus Así na manera experienced, Nicodemo a experiencia. let your word manifest in me right now. Manifestado en mí ahora aquí. Heal me of my broken heart. Sanami de mi corazón que Heal me of the anger. Sanami de rabia. Heal me of the disappointment. Sanami de desapunto. Heal me Sanami of being an unbeliever. da un incrédulo. Set me free. Así mi liber. Today my life is Abre mi yours. vida da tibo. Lord, Señor, I've been lukewarm for a while. mi taba ta low por un tempo kaba. Forgive me for Largo. that sin. Perdonami pe pecado. You want me to either be cold Paso or porque pa hot. mi ta of frio of caliente. Cold, I can be useful for what cold water is needed for, and hot for what hot water is needed for. But Frio. lukewarm, you puke it out of your mouth. Frio, mi puedo guardo usar para lo que un agua frío me esté guardo usar y caliente para lo que un agua caliente me esté guardo usar. Pero ahora mi está loco, te escupí mi fe de boca. Being lukewarm is not acceptable according to your word. Está low, no está aceptable conforme a palabra. That's why this morning Pensé a me I repent of being lukewarm me está arrepentí de estar low. and I shift completely over Y me está cambia by completamente to having the first love reestablished again. para por reestablecer, para por reestablecer por mi amor de mi In the vida que name ama of su Jesus. nombre, en nombre de Jesús. Amen Amén and amen. y amén. Thank you, Jesus. Danke Jesús. We're going to pray now for all of us. Agora me vai orar para cada de nós. Lord, Señor, sometimes we forget the basic things. envianos tal de coisas tão básicas. It took your life Ela toma por vida to save us, para salvar-nos, to deliver us, para liberar, to heal us, para sanar and to give us a new e identity. para dar-nos uma and identidade purpose. novo e propósito. This morning, A women touch us afresh again toca-nos by your Spirit. fresco dia mais do teu Espírito. If our hearts became hard, Se nosso coração abrir duro, deliver us, liberar-nos, heal us sana-nos in the name of em Jesus. nome de Jesus. Bring us back, Lord. Traça-nos back. Touch us again Toca-nos dia in the mais name of em Jesus. nome de I Jesus. come against all the attacks of the enemy Me também contra tu ataque over do your inimigo. life, Riba bo vida. over your mind and your heart. Riba bo mente. I riba bo rebuke it coração. in the name of Me tá Jesus. repreendendo em nome de Come Jesus. against it Me também contra and I ti. rebuke it in the name of E me Jesus. tá repreendendo. You are set free. Baguardo assim. You are set free. Baguardo assim livre. Thank you, Father. Danke, Tata. And Lord, may we serve you even better than before. E Senhor, conosco lo servimos hasta With a mejor heart como on me. fire. Con un corazón With de life and candela. life in Con abundance. vida y vida de abundancia. In the name of En el Jesus. nombre de Jesús. Thank you for all you have done. Danke para todo lo que vas a Thank you, Father. Danke, Tata. Deliver us, heal us. Liberanos, sánanos. In the name of En el Jesus. nombre de Jesús. Thank you, Father. Danke, Tata. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Thank you, Lord. Danke, Señor. Praise the Lord. Praise Gloria the a Dios. Lord. Gloria a Dios. Give him a big applause this morning. Un aplauso grande, obviamente. May God bless you. Que Dios bendicionado a cada We have de food in vosotros. the back, Nos tem comida para trás. and we are here tonight again E nós aqui na noite trove with a different message. com diferente mensaje. Amen. Amén. Glory to God. Gloria a God Dios. bless all of you. Dios bendicionado a cada de vosotros.